Yo guys, have you ever heard of hiking? If you've ever heard of hiking, what I'm doing now is hiking. We are hiking. If they say hike us, na viwela kona. What I am matwila lam. So we are hiking. Kabe swans pas borina. So oma. Look what's the we are hiking. What lovely this guys. Look what hike this. Na swin'wana fambela matwila kumbe laha tihomu swi vula ku hike swilo leswiya a hi midorho luwa yo pimampi na dye wun'we avele a ni mi landzela wena. That's the problem because ni kuma we hlaserini fuck off this guy and ni tlhela i ni tshika ka mutini one nga kumi na one loko u famba yini hey phi mina chava laha hansi ka maribye la bya chava. We are hiking guys, this is called hiking. Lo a ni puntisa ni famba ndzhaku ka yena se ni nga kumi nchumu a hi voni ni kuma something wa wu chavi ka mutini ku famba hi le makhwatini straight na nyiri hi luwa mara wu fangi mani voni nchumu musi a ku na nchumu la hey i ncini xexa ka xa tsutsuma swinene i ncini i nthanyana xi ri xi telaka swona leswiwani okay hi vona fa yi tshika phela ku yi vona hayi mi ri laha hi le kwini hayi mi ta swi vona ka TV va lava ku tiva ku laha hi le kwini vese lava mo va kwini kasi a ve ri le kwini laha hi nga kona we're in the south of Johannesburg. Man ku matsulo vupfa guys. Oh hi lamo u kumele henhla hi na mo vona mara ku tswile leri hi ni vhisa n'we The good thing about Tswila is a ri pfuki ve na swivungu a ri tshami na swivungu don't even have to open anything and Matwila ma kala guys ni nga ni kile ku dya Matwila hala Godidi kumbe hala Mixarini hala between Mapuwe na Siyandani hi kona nga hetela ku dya Matwila ko khale ngo swi nga soma 25 years somewhere there ma mina puntisiwa hi mi landzelela munhu loko mi fika laha hi se i hetile ene a xi hupi ka mutini nge kumi ku maybe xi ta hindza xa ri tshika nxele i nga byala makaya a kaya musa i nga wu byala nsinya lowu musa kaya
Hi guys. Katika, he look hiking. We are hiking. If someone says, "Hey, do you like hiking?" I'm like, "Yes, I also like hiking." This is nyamun lo guys. Min check it like inyir lo. Inyir. Injules. Squat and lisho. Kasolo nkwaso loko ni swi dya ni tshemba ngopfu cila na ticeceni nge kumi ku ri na xihungu na dzungelani leswi ngoswo I dzungelani leswi mi swi vitaniwa yini leswo that poison mara swi nge vi na poison la hi le nhoveni so la u dya sweswo na ku twisisa vunceni nceni xi lexi guys I swinyamuni lowa mina dya eish I want to taste ko xi swo dlaya la nhoveni kambe ku ha swo dlaya la oh Jesus hello Ian Ngisho ya urela luthe ngmise mfethu urulani lo sala la emaplankini omnyamanyana kanje lo mngani kaTmaya uthe ngitshela ukuthi ungandluli uyazwakala ngitshela ukuthi uyabuya nimtshela ukuthi uyabuya ngimtshele okay usuka le ebholeni le ungifonele no akulande kuphi ngifuna nje Gerald ngeke mara dia kwini swo dina munhu dinamunhu ani na mimi uza kuma munhu ka munhu masiku lawa ani vula ku vo dia kwini diva madiro 1 silo ku dia ka munhu no sio dia munhu ani na mimi fani ndi disturb ungu ku wasuka ku munhu wako ilwani ikwe lo ngamba xa white ati munhu wa tolovela lo wa fonyo ri chonto ya kwini ilwani RB69 la di bus 69 yo bakapa 69 ay oh yeah. This guy hey I don't want to check so ri umatengo wewe ka unga check kita nga hinkwala ka music waloye phele ku ya seleni ka mina ani stino ma sadly what was that again yeah like tindlu ti nga ta nghena ka side yo why la ntsavendiwa uyastandile ndakanyana ntsava leyi Rastandi mara efton lava ku nghena ku fona swikukwa leswi vo tshamela leyi ndoli kahle ngopfu leswi tinkwati wena yo guys, this is so refreshing. So refreshing. This is so refreshing. You know, I'm so lucky. The kaya again. Kaya kuna damu, kuna nsaba. Mangombe.
na clean thaba la ka tshuntsang mo system so nna like loko ni ri a kaya ni tshama kusuhi na damu na ntshava loko ni ri joni ni tshama ntshaveni and you see everything ni na like un'wana ta kaneta ku loko ni bile joni la hi le joni la ku na matswila hi lama va nga mi hembeli va ku wa tiva ni navele matswila hi lama kwala joni ma wu twile lama nkarhi magaga mi ndya lama se roofing so matambani matelo guys ni gine ku dya twila a ni swi tivi ku rini khale ngopfu maybe 25 years ago a ni hi ni swikhala swa i ri ku humeleni hi raku leri Joni, what? Tshika rako rero. Mani tshikangi. Obvious. Timbambazi. Pig. So boa. Vamos pegar picture, vamos stopar lá.